Okay. Okay, Zenin la, Bijalaxmi la, Akoi Zakir la. Hey, here le nang I want the Nutikutungi egg gajikino. Biasar la, Joges, Satan, Lemrambi, Beneris, Prince, Lanchenba, Larissa, Wahidu, Atay D. Atay D. Oh, omelette. Omelette. Egg I tadi omelette. Omelette have. Chabula. Atay D. Devika la. Bharat la. Boinau la. Ngasi anouba topic ni tawdi jagoi conic section haisini conic maming topic maming gase conic section ko rije kaigino je khoi hawjina ne aduni sangdala conic section ko conic section conic section ko aduna maming je conic section ge tholam je kamai doino sini hawjina adu je chapter maming conic section ko rije no onda double kaino to ba double samna bai tare kon ni leire ngalo se konam leire samana sira konam ju leire manim khang khong sumai samna kon ama yare ko aduda nangna kon jina surface ama kaktune surface ai ja plane ama sugma plane ama sumai ka handune kamai kakkani habdo sumai khare sumai to ka ni jana mana kakpada jaga khare di kakni dana aduda makhal ahumgi pot piba ngamne mana kakpa matamda adugi matang dani kunai ne duje ngasi je nungsi english le adu yong ai keno da utkya na so swala utkya lamen bidi lak tujaro yo I know jabdo double geno to ba samnaba konam la aduga se plane nam le to ubrasa se balan masugi na kon le ra do planes na se blue masugi water masugi plane nam le ado nang na keno to khodingi nang na sigi plane ja sine angle alpha je som right le jong angle alpha je na kai do ine ba to right angle alpha le je angle alpha je nang gi kon do angle alpha 0 le tra ai kon do chap chana le hai ne chap jung ga ado nang na angle sum chaw le khala je to angle sum chaw ta ri kon do sum phai ki duni mathalom da to phai khre je यार को फगे करे अदुन साइ सर्कल वरम बदो सम जीरो दा सर्कल वरम मने मोगी कखम पोइने दु हाइतारे प्लेन्स गा कोन्स गा कंगनाबम गी कनो दुनि से राइट टू सर्कल वइन उरि जे सिरा दो काइ जे अदु नंग एंगल सम सम हेंगल तारि के दरबसा सम हेंगल तारि मा सि प्लेन सम फगे खने कोन दि लेंगोय को प्लेन सम फगे खदुबा
plane sum phai ga bugudingi nangi circle gi shape sum distort to raise ai circle shape sum kai re ba yongo sum kai re to sum kai re sum kai re sum kai re to asi shape lai gare an circle mak tin natte yare ko asi je ellipse ka web ellipse ki shape to lai ba ka web circle mak tin natte je yare ko asi ellipse ka we adu sum la nang na si angle sum kala sum ellipse lai re adai di kedorba ellipse lai re house about the ellipse lai re angle sum 35 40 yogre adai di housing nang kitang pitan ji ko adai di na housing kedorba angle je 45 sugi ma matam da mana kai khu kak siong kaino circle ellipse ki shape da kalak tre amung mathak ta kak khre ba ai di mathak ki kon gi mapan hendo khre ba aduna nang na sai gi circle gi shape da ellipse ki shape da tarak tre ba tu sumaina sigi samna da bi shape ai tare close oi da bi shape ai tare close oi bai tar di ahan baga initial point ga aroyo point ga samna dum ni na sai circle ga je close oi ko ka yunai kan da loi samnai do sira di ani samna de to yare ko ado ba shape am sa khre ba sugum ma jina parabola ka ya ba sugum je parabola ka oi ko adai di yong parabola ka oi adai sumnang sum hengkalak bu di mana ko nam khadang kaklam mane si surface ya na sum hengkalak bu di ke dorba ko ani thon kak chen ge rep to sum khai kon ju ma thai kon ju ka khale ba adu nang shape se ke dorba sumaina parabola ani gi type ta hai tare sumaina yare ko asbai thole ba asina kai ga we ba hyperbola ka we yare ko adai di sum hengka sin angle je to si hyperbola ka we ai di kon ani kak pije sum ka we adu angle sum hengka hyperbola adai parabola amuk ta gare angle sum hengka ni ma parabola ta bai di amuk ellipse ta gare to sum hengka kan da ai di kai no je khadang kai ni adai di ke dorba angle jina khwai chaw ba 180 oi kan da di amuk na sai circle gi shape ta gare aduna nang na hojiki kon ga nangi kaino plane ga kangna bagi kaino du ne ba section du ne section nai ta di kakna ba hai ba section nai ta di part ama phang ne ba du ma section du ne yara ko adu ma section do makhal ke ya da phang ya kan na ju makhal hum u ge ba adu nang na tham du plane de kai tham ni sa plane je si point vertex ko wi ko yara ko si point je vertex ko wi sira tham ba dia de si tu si vertex ni maton si maton ji da nangi kon do nangi surface do sumai thamak pa ya de si surface sumai thamak pa ya de na sai tham gi do asina ta pham ring da tham go dum ne kadai da mathak ta yong to nang si tham ji yong to har je tham yi to si mathak tham mi je yare ko asmai tham go do ba asmai tham ma ga nang na sigi red kaino je plane nang na sum angle lamda angle sum chaklo ungak pu matam da now there are three possible sections kangnabam section do makhal hum phangye ba kai makhan wai kan da ahan ba da koi phangi do kari phangi ba circle angle amta same dri kan da id am the leng dri kan angle 0 am sung wa ide circle da gi ani chub da kari ellipse ta gi ellipse hum chub da kari hum chub da parabola ta gi yare ko parabola mari chub da kari mari chub da akoi gi mari chub da atang ko mai phun do bung taram khai ta tre atang lai ta lo mari chub da ke dor ba mari chub da hyperbola ta gi ngarang sing do loi gra ba ha yare ko si hum je phangi ba ado si hum ji ma tang do ne tu ni first da circle ji ne khoi ne na do je circle lai ta ri noina define da wi do class 10 angang wi di circle define da wi je fixed point ama khalo yare ko akoi nau pa jing ne fixed point am lai da fixed point am lai da yare ko circle lai ta ri fixed point am lai da fixed points da gi yare ko locus sai bo hai je sida ni locus sai je locus mes da locus sai je kai no se yare ko locus sai ta di adu gumba point mayam na samna ga semba locus sai ta di mafam mai bane location na bane locus sai ta di yare ko Latin Greek word nanta Latin word during ane ye sab sab khang dre locus sai ta di mafam jing hai bane adana fixed point circle lai ta nang fixed point am lo re adu ga nang ga dor ba fixed radius am lo ga ne se fixed distance am 5 ha ji mafam khuni mak ta 5 lo ro se 5 lo ro 5 lo ga nang na 5 lo ga yare ko
ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ 5ꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ 5 ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ 5 ꯁꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ 5 ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤ ꯄꯣꯏꯟ O ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯏꯟꯠꯇꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ 5 ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯁꯦ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯧꯔꯒ ꯐꯤꯛꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯁꯦ 6 ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ 5ꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯀꯁ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯀꯁꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯥꯐꯇ ꯌꯦꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯀꯁꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯕ ꯄꯣꯠꯉꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯔꯀꯜ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯀꯜ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯐꯤꯛꯁ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯁꯔꯇꯦꯟ ꯐꯤꯛꯁ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯦꯝꯒꯅꯦꯕ ꯂꯣꯀꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯀꯁꯇꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯜ ꯀꯧꯋꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯀꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯁꯝꯖꯟꯅꯔꯒ ꯁꯦꯝꯂꯛꯄ ꯐꯤꯒꯔ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯂꯣꯀꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯕꯨ ꯁꯔꯀꯜ ꯀꯧꯋꯦ ꯂꯣꯀꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯐꯤꯒꯔꯗꯨꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯀꯜ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯂꯥꯏꯟꯁ ꯏꯟ ꯚꯦꯔꯤꯌꯁ ꯐꯣꯔꯝꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯁꯔꯀꯜ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯔꯀꯜ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯣꯅꯤꯛ ꯁꯦꯛꯁꯟꯅꯤꯀꯣ ꯀꯣꯅꯤꯛ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯣꯅꯤꯛ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯏꯗꯩ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁ꯭ꯐꯤꯌꯔ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯪꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯦꯕ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯦꯕ ꯁꯔꯀꯜ ꯐꯪꯈꯤ ꯏꯂꯤप्ꯁ ꯐꯪꯈꯤ ꯄꯦꯔꯥꯕꯣꯂꯥ ꯐꯪꯈꯤ ꯍꯥꯏꯄꯔꯕꯣꯂꯥ ꯐꯪꯈꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯀꯣꯅꯤꯛ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯀꯧꯋꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯀꯜꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯅꯤꯛ ꯁꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯀꯜꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯈꯔꯦ ꯐꯤꯛꯁ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯔꯀꯜꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯇꯣꯏꯁꯦ ꯁꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯔꯀꯜꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯔꯀꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯛ ꯈꯜꯂꯁꯦ ꯁꯔꯀꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯑꯦꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯁꯔꯀꯜ ꯑꯃ ꯁꯔꯀꯜꯁꯦ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯔꯀꯜ ꯑꯃꯁꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯀꯜꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ ꯄꯤꯔꯝꯃꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯔꯥꯐꯇ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯩꯆ ꯀꯃꯥ ꯀꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯟꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯅꯪ ꯁꯔꯀꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯟꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ 1 2 ꯑꯦꯛꯁꯇꯅ 2 ꯋꯥꯏꯗꯅ ꯑꯦꯛꯁꯇꯅ 2 ꯋꯥꯏꯗꯅ 1ꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯟꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯔꯀꯜꯗꯣ ꯍꯣꯡꯉꯛꯄꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯣ ꯍꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏꯀꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯣꯡꯉꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯣ ꯑꯦꯅꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ 0,0 ꯈꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ 2,3 ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ 2,1 ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗꯣ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯦꯟꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯛꯁ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥ ꯆꯠꯀꯅꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯐꯤꯛꯁ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯑꯃ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯦꯛꯁ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁ ꯋꯥꯏ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯦꯛꯁ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁ ꯋꯥꯏ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁꯅꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯦꯛꯁ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁ ꯁꯤꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯦꯛꯁꯤꯁ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯟꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ 0 0 ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯐꯀꯤ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯟꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯎꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯁꯥꯔꯀꯜꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁꯇꯤ ꯄꯤꯔꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁꯇꯤ ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁꯇꯤ r ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯤ r ꯁꯥꯡꯉꯦꯕ r ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯩ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁꯇꯤ r ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯦ r ꯁꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯈꯔꯦ ꯁꯤꯃ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯨ r ꯁꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯨ r ꯁꯥꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯨ ꯀꯩ ꯁꯥꯡꯒꯅꯦꯕ r ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯔꯦꯗꯤꯌꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯕꯨꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯁꯤꯀꯣ ꯕ꯭ꯂꯦꯛꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯤꯗꯤ
ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩ ꯁꯤꯕꯨꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯏꯟ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯁꯦ ꯑꯩꯁ ꯀꯃꯥ ꯀꯦꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯁ ꯀꯃꯥ ꯀꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ ꯑꯩꯁ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯗꯩ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯦ ꯑꯩꯁ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯦ ꯑꯩꯁꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯁꯤꯗꯩ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯦ ꯑꯩꯁꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯇ ꯀꯦ ꯑꯩꯁꯇ ꯑꯥꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯁ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯥꯔꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯁꯤꯝ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯁ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯥ ꯖꯤꯔꯣꯗꯩꯅ ꯁꯤꯕꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯕꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯕꯨꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯔꯅꯦꯕ ꯆꯠꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯑꯥꯔ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯁ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯥꯔꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨꯗꯤ ꯀꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯤꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯏꯟꯁꯤꯒ ꯁꯤꯅ ꯁꯤ ꯗꯤꯌꯥꯁ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯦ ꯂꯩꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯦ ꯂꯩꯗꯨꯅꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯑꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯦ ꯀꯦꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯦꯗ ꯅꯪ ꯑꯥꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤꯗꯩꯅ ꯁꯤꯕꯨꯛꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯔꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯤꯗ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯦ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯥꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯛꯁ ꯄꯣꯏꯟꯗꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ ꯑꯦꯛꯁꯀꯤ ꯄꯣꯏꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯦꯛꯁꯇ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯁꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯇꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯄꯥꯏꯊꯣꯒꯣꯔꯥꯁ ꯊꯤꯑꯣꯔꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯣ ꯅꯪ ꯁꯤ 90 ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯒꯣꯔꯥꯁ ꯊꯤꯑꯣꯔꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯄꯥꯏꯊꯣꯒꯣꯔꯥꯁ ꯊꯤꯑꯣꯔꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤ ꯗꯤꯌꯥꯁ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦ ꯗꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯌꯔꯁꯦ ꯀꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯌꯔ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯁꯤ ꯗꯤ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯌꯔꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯦ ꯗꯤꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯦ ꯗꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯦ ꯗꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯇꯤ ꯀꯅꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯦ ꯗꯤꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯇꯤ ꯋꯥꯏ ꯇꯨ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯟ ꯔꯨꯠ ꯑꯣꯚꯔ ꯍꯥꯏꯔꯣ वाई टू माइनस वाई वन है के माइनस के प्लस आर असे खाइदोक तारे पाइको Kacau doang. कैसे करें टेक्स्ट बुक कॉनिक सेक्शन आज मान होले जसमान की माइनस के जीरो स्क्वायर माने एस माइनस की एस माइनस एस के माइनस की
Okay, si lere. Si yaninge. Aduga hojik akhwin tawtisi kedorba. Akhwina kaino tawkiba niyom damak tawtani. Equation of line puthong matamda any general line ama akhwai dum puthong na hona giba. General point ama. Yar ko x y ne general point ama. Adugumna siraju nang general point amtang puthokpiraji x, y na puthoje. Yar ko adu nang c bu kya rapaju nang r ne dum lawduni. Asimdi ani ko r ne dum lawduni. Adi equation general akhwina keno equation bu puthong na hona by straight line da tawkiba dugumna akhoi general point ama dum khangene ba aduna ne aine x y ko point am khalije. Adu c point jina p ko ro. Yare ko adu itari sirai di nang yare ba. CP ki value ja kari ke mana ne ha kan r ne ma sang ba je. Ado CP har bangang je kan no CP har bangang je tu sigi C ha point je ga P ha point je ki distance ne tu di root over yare ko root over akoi na sai ma thaki to khro ko in to ido nonsense hoi la me root over sidi y minus y2 yare ko aduna y minus k whole square plus akoi distance formula ni go pali je x minus h whole square adi CP ki value do yare ko equals to r ado sigi squaring both side nang ne square ka ta di y minus k whole square plus x minus h whole square equals to r square where squaring both side orga yare ko aduni sini ka shulu banate circle ki equation ai ja sini aduna circle ki equation karamba circle ki equation si equation ja aduguma circle center na x, h, k h, k have a point the center way ba yare ko h, k zina center way ba aduga dorba radius na r way ba aduguma circle mi y tari nang si equation jeng ne si equation ji kamai pala kan ya kan yom ko yam interesting way equation ne no on the minus ma hang ya circle mi ye o circle am gi equation putho karamba circle ki kano center na 2, 3 way ba aduga radius na 5 way ba aduguma circle ama gi equation putho ai tari nang kamai rakani sa circle gi equation dudi haraga y minus k yare ko si je h, k ne hablo k di 3 tare y minus 3 whole square plus x minus h 2 whole square equals to 5 squares mai thamakane sigan dabro daina roi na uji takri dobo circle ki equation ai ta di ne ba y minus k whole square plus x minus h whole square equals to r square circle equation je noi hojik pha du ni ko when yum yor pha ge khalo no hojik pha ga dam ne si chu go we adre center na is kama k we ba radius na r we ba du gum circle equation hai ta di y de ki no khai do ko du ba center khai do ko du ba hai di k whole square x de yu center khai do ko du ba du x ki x coordinate to x minus h whole square ado square ni tin jana kanda radius square ta gyan da ran thaina ro ga su si light lu dream ne atai di ta na drong atai di kai ko aduna huji yengji kari yengji ge aina hujda gibdo center na 2, 3 da leba radius na 5 oi ba adugumba circle du gi equation je kana ne ba si y minus 3 whole square plus x minus 2 whole square equals to 5 square hai je ne ba yar ba sum ring ji ko aina hujai du gari ba
center na 2 gamma 3 oiba radius na 5 oiba adugumba circle gi equation do y minus 3 whole square plus x minus 2 whole square equals to 5 square jine asi sum breng je ko sum breng je khoi GeoGebra da howji go ha ba y minus 3 whole square plus x minus 2 whole square adu nang sira irani y minus 3 y minus 3 whole square plus x minus kya hai ba y minus 3 whole square plus x minus 2 whole square equals to 5 square x minus 2 whole square equals to 5 square 5 square to circle am bhange nang na si equation je iba circle am phangi jong circle jing ji ko circle je magi center to kai lege dumne ba center do na sai yo ka ya da 2 gamma 3 lege dumne bi yeng je 2 gamma 3 le bring ji ko 2 gamma x na 2 chalo y na 3 chalo swai de le ni adum tar ko nang uramani se chuma mani center je 2 gamma 3 le je nang yani ngamani ko asin nang dum yang kan da 2 gamma 3 ma pa le bring wo 2 gamma 3 ma pa le je yare ko ado radius di 5 na je sumber bring radius su 5 na je summa madu ne am na kan gudim mat to loi nok ta radius le mani si kyan dare ko adu nang exercise hol je exercise hol kan ya la kan yani ngabo ji kido bo yani ko ado siong mana je question number no 5 samane in is of the following question number exercise 1 in 5 to question 1 in 5 bukta find the equation of the circle aba circle equation putho of radius c weba simung lai question lai tre na equation number 5 center hot ke ne id 1 in 5 bukta mana equation 5 hot wi ge radius ke dorba -1 sorry center is -1 minus b hello aba then ice ka ma ke jone equals to ice ka ma ke ice की वैल्यू ना माइनस ए के हमारा माइनस बी अदुगा रेडियस की वैल्यू क्या था रूट ओवर ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर अदु इतादी इक्वेशन ऑफ सर्कल यू हैव ने इक्वेशन ऑफ सर्कल जे कना तारने इक्वेशन ऑफ सर्कल जे हौजी इक्वेशन पुरो y माइनस के आदि y की कोऑर्डिनेट तो खाइदो पियो माइनस b होल स्क्वायर प्लस x माइनस b x माइनस center खाइदो center di minus a ni id x di x की coordinate खाइदो तो बादुना minus a whole square equals to r square r di radius di क्या था बा radius di root over a square minus b square whole square यार को अब इसी क्या था बा y plus b whole square plus x plus a whole square equals to square का a square minus b square अब नंग से simplify कर तो यार a minus b a plus b whole square ने y square plus b square plus twice yb x square plus a square plus twice ax equals to a square minus b square so a square का से a square का कितने यार है अब इतार नंग से थम होती है y square plus x square अब तो सिरा twice plus twice yb plus siram ju laira twice ax aduga sigi b square jiga songi minus b square pun dardi twice b square equals to 0 smart silor simplify masam to ram wani da kachulu bunante da erko sine sino mo gilo singo yapam ado sira kemta luninga leite erko question 1 dina 5 book hairani ko ado question number koi mathang question jingji ado circle की question je kaw ya de ko siam maru wai circle की question de loi mathang mathang lak thoni ellipse ko yara mang yu yara ado mathang dige dor ba mana je in each of the following question number 6 and 9 book ta find the radius of the circle and the center hai ba center का radius का पुथवा बने अंदर बो center का radius का पुथवा बने अदुना कोई
center ga radius ka putu amni mai question number 6 tang no ai question ama khato kya thai din san hosa ga dumni ko se question number 8 se to what question number 8 se ke dorba equation ni pyramid circle gi x square plus y square minus 8x plus 10y minus 12 equals to 0 no nang lai pau sa da yam thui da lai pa ja kamai da ja no sei circle gi equation lai da sidagi circle gi equation ji man puthwai ji no center ga radius ka do kana kana no sine adum nang general equation da hana sana hona ga ne general equation di kai ha ge circle gi general equation di ahoi y minus 8 y minus k whole square plus x minus 8 whole square equals to r square have ne sira hana thamna hona ga ne adu nangi 8k amasung r ne bu thwai jimana yare ko center ga radius ka asi bu thwai bane ba asi thamaka ne asi pu thorok tu ne ba yeng ji ko dui dari adu si sa dok tare nang haina singna sa dok tare sira x square lai ra ka swai tra yare ko adu ga sira minus 8y lai ba minus 8y ja ai sumaina minus 8y have ma twice 8 ki mutta 4 twice a twice x ai ko twice x yare ko aduga sira nang 4 tham gane ka yunai kan 8x ai yim ne adu itadi 2 into x into 4 di 8x a wrong aduna 8x mai sa do ni kari ginoi si sa do ri maram lei ko plus sira y square hai bam ju lei ko si ki y square je si yangang je y square hai bangang je adu se 10y hai bane 10y jin nang ka do ba 10y ji din nang ka mai do khana kan da 10y ji din nang plus yare ko 10y ji di 2 into y into 5 ni gane si ai ko adu loi sin na thokre hosi tam keno si minus he lang no adu si minus 12 ni ji equal to araga minus 12 hai do ai sira plus 12 ni equal to 1 das mai lai gare yare ko aduga hosi ai talk to ja extra map sala ne ko you know I can I formula completing perfect square ko sa perfect square complete to no class 10 da jo completing perfect square je to gram ni ko kadai do gi keno quadratic formula sa gat pada do gi ne si x square minus twice ab plus b square da handu ne b ju nang 4 ne na khaniram ne 4 square ai ko ai si formula amata na bhona ri ne se the 4 square is extra win hapane adu nang som da jo 4 square is jo happy tare kai na ka na kakthana ga hani phim ta na ai di left side extra ma ta di right side ta hap ta yare ko ai kakthana ya na yare ko adu samana na nang sida jo ka jor ne ba se jo y square sa plus ara ga 5 square ta ma ne adu sida 5 square da se 5 square half ki tare ai kakthana ya na ba extra ma slak pani na adu ai to is kem tha te ba se perfect square same do ne ka you know ka nang se le je y minus k whole square ne ba perfect square ngata ne plus x minus ice whole square perfect square ngata ne ba du same nam ne adu si ham je ngo si di formula sare x square minus twice x into 4 plus 4 square ta di x minus 4 whole square hai bangang du ne singang je yare ko plus singang ji di kana no hai kana se le yang ji kana no hai kana y plus 5 whole square hai bangang du ne a plus b whole square formula ne som da le yang ji di kana kana ka nang sa dok pi ro 12 lum le da 4 square lum le da 5 square lum le ya si bu tho 12 ji kya tar ba 12 plus 4 square is 16 plus 25 sidi kya tar ba sa 11 12 13 tar aduga 4 5 53 yare ko adu itardi na hosi formula sana hona duni sigi general equation of the circle tarang na hona duni adu x minus 4 whole square am laira plus y minus y sija plus I ja nang na akoi formula dadi minus lai je ko y de tu minus lai je adu y minus araga minus 5 birak tare sikai sugai de
ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯐꯣꯔꯃꯨꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ x ꯃꯥꯏꯅꯁ h y ꯃꯥꯏꯅꯁ k ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯅꯁ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯅꯁꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯅꯦ ꯏꯀꯣꯜꯁ ꯇꯨ 53 ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ 53ꯁꯦ 50 ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯏꯠꯇꯁꯨ r ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ रूट ओवर 53 होल स्क्वायर थम तारे अदि स्क्वायर थोहनिंगबनिना नंग रूट के स्क्वायर थंबगा सुगाइदे को स्क्वायर दि होंदबा यादबा सिदैदि नंगना कंफर्म तारे ओ our radius is nangi radius sorry center do 4 comma minus 5 werneba ado radius na kana werneba root over c werneba aduna mana puthwai do center ga radius ka amne therefore center je kana weraba center je thambiro center is kana werga kanda x na kana thamani x na 4 y na minus 5 aduga radius is na kana werga root over 53 सिग्यान तावरोन तारो असे आइदि जेनेन फ्रॉम द सागलागा x दा खाइदुइ बोतुना सेंटर नि अखोइना साइगरे y दा खाइदुइ बोतुना रेडियस अदु सेंटर नि y गी मपादा अदुगा लेफ्ट ता लेदुइ राइट ता लेदुइ दुना अदु स्क्वायर ना सादोक्तुनि को अदुदा स्क्वायर गी मनुंग दा यावरि बोतुनि रेडियस साइज से हाइगेद्रा हिरोइट्रोन ताइनारो यार को असे हिनी को अदु इतारदि क्वेश्चन नंबर 10 जेंगजे find the equation of the circle nangi circle du equation buthova passing through the point sigi point ni je phawba circle ne ba whose center lie on the line se namon circle am le circle je point ni phaw isini circle je point ni phaw masi point 0 point 2 3 ha point na sigi point na -1 1 ha point ni phaw yare ko aduga dorba magi center center na ro my center is na pass through a pass ke dorba pass my center is na no who center my center is na lie on the line line am the labor karamba line no I kanda line ji equation na kaya wai ba 4x plus y equals to 16 hey lang ka na यार को सीनी कंडीशन पिरामिजे नंगी माना इज फाइंड द इक्वेशन ऑफ द सर्कल नंगी ब्लैक सर्कल की इक्वेशन पुथो सर्कल जे 2,3 अमसुंग -1,1 हाइबा पॉइंट द फावी अदो सर्कल की सेंटर ओइरिबा सेंटर जे सिजु लाइन अम द लेबा करम लाइन 4x + y = 16 हाइबा लाइन द लेबा यार को अदो इतारदी नंगी सिगी सर्कल की इक्वेशन जे कयानो पुथो हाइबने यार को अदुई तादे अखोई कई जबो याय सर्कल की इक्वेशन दो कोई सेंटर जु पिरम दे यार को सेंटर जसी h कमा के यारो से सेंटर पिरम दे अदे रेडियस जु पिरम दे यार को नन पुथुक तु जे सेंटर का रेडियस ना r अनि जे खंग दारे सर्कल की इक्वेशन पुथु या दुने यार को सेंटर का रेडियस का खंग दारदी नंग सर्कल की इक्वेशन पुथोक यादुने पॉइंट ओनर बा अस पॉइंट ओनर है पॉइंट ओनर है आइन होल जन क्वेश्चन नंबर 10 होत पनी को 10 होत पनी पॉइंट ओनर है 4,1 10 11 का समान है को 10 11 का समान है 4,1 है बा 6,5 है बा यारे को यारे को अदुना नंगोंदा आइदि सर्कल की इक्वेशन पुथु हाइ तारदि सर्कल की इक्वेशन द संगे जे कइनो सर्कल की इक्वेशन ददि नंग करि संगेबा y समाइना x - h होल स्क्वायर प्लस y - k होल स्क्वायर इक्वल्स टू r स्क्वायर हाइबने अदुना नंग h का k का r का खंगदे यादे आइ सेंटर का रेडियस का खंगदे यादे अदु खंगदे लोरे
ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯅꯤ ꯁꯤ ꯂꯦꯠ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯂꯦꯠ ꯗꯤꯁ ꯁꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯔꯦꯠꯇ ꯂꯩꯁꯦ ꯕꯤ ꯗ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯁꯥꯔꯀꯜ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯅꯤ ꯂꯧꯔꯁꯦꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯁꯥꯔꯀꯜꯁꯤꯗ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯩꯔꯤꯕ 4,1ꯒ 6,5ꯒ ꯑꯗꯣ 4,1 ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ x ꯑꯃꯁꯨꯡ y ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ 4,1ꯁꯦ ꯁꯥꯔꯀꯜꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯥꯔꯀꯜꯁꯤ x, y ꯅ ꯁꯦꯝꯃꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯁꯥꯔꯀꯜ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ 이ꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯅꯤ ꯔꯦꯟꯗꯝ ꯄꯣꯏꯟ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯄꯣꯏꯟ x, y ꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯥꯔꯀꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯏꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯦꯇꯤꯁꯐꯥꯏ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯀꯁꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯄꯣꯏꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯀꯁꯇꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯟꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ 4,1ꯒ and 6,5ꯒꯁꯦ lie on the circle ꯁꯥꯔꯀꯜꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔꯀꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ x ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ 4 ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯣ x ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ 4 y ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ 1 ꯍꯥꯞꯄꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯁꯦꯇꯤꯁꯐꯥꯏ ꯇꯧꯅꯦꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ x ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ 4 ꯍꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯤ 4 minus h whole square plus y ꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯅ 1 minus k whole square equals to r square ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯃ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯁꯤ ꯁꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯁꯥꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯝꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯪ 6, k ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 6,5 ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯔꯀꯜꯒꯤ ꯏꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯉꯁꯤ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯔꯣꯁꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ from 1 into 1 ꯑꯃꯁꯨꯡ 2 ꯗꯩ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯐꯪꯉꯦ 1 ꯑꯃꯁꯨꯡ 2 ꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯕꯥꯏꯅꯤ ꯚꯦꯂꯨꯃꯛ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ r ꯁ꯭ꯀ꯭ꯋꯦꯔꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯔꯣꯁꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ 6 minus 8 whole square plus 5 minus k whole square ꯁꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ r square ꯒ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯔꯥꯏꯠ ꯁꯥꯏꯠꯉꯩꯁꯦ r square ꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯐꯠ ꯁꯥꯏꯠꯉꯩ ꯃꯥꯟꯅꯕꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕ a minus b whole square ꯄꯥꯔꯣ 4 square minus twice ab 2 into 4 into k दी 8 tare plus h square plus 1 square minus 2k plus k square equals to c kya darba 6 square minus 12 8 plus h square plus 5 square minus 10 k plus k square yare ko aduna hojik sigi h square ga equal to 1 lai kakthana yare k square kakthana yare yare ko the lemmo is kai lemmo yengji kai lemmo yengji sira h k am lai re to minus h k siraju minus 12 h sam lai re sorry h k have not minus 8 h so the minus 12 h minus 12 h is from the left thang the plus 12 h sakrani ado plus 12 h to the gi nang na minus I say I sum ge khan mani samaro yara asi minus 12 h is from portari from the plus 1 gani ado minus 8 h sim yare ko ado ko sira minus 2 km lai ado sira minus 10 k nang na from portari plus 10 k dare yare ko sim ju sinagre asi 4 square is 16 dare plus 16 1 square is plus 1 dare aduga si 16 square is from the product tari minus 36 tare 5 square from the product tari 25 tare minus 25 equals to from the 0 da hore yare ko adu itari si kya tar basa si kya tar ga kanda 4h plus 6 not 8 yare ko 8h 10k dagi 10k 8k aiba 10k dagi 2k khadok tari 8k yare ko aduga 16 plus 1 is 17 dare 16 plus 1 is 17 17 singang is the ano minus 36 ka minus 25 ka ni adu is minus 61 dare minus 61 yare ko adu 61 dagi nang 17 khaido
क्या तारे दो तार दे सिगी value is 61 दे 17 का तार दे 4 4 अदुगा चेदी 4 44 तार माले को minus 44 minus ला नहीं कहीं ना का minus चावनी ना equals to 0 नंग चेगी 2 का मतलब थोक पे 4 का मतलब थोक पे 4 का मतलब तार से 4 ना लोई थोक रहो 4 ना लोई की तार से 8 plus 2k minus अदो ये तो ताकन सोम के मिला दे मिलो minus 11 equals to 0 so equation number 3 थोक सिलेर को सिलेर ओके सिमलेर सिगे समान होतने को क्वेश्चन बे 11 जे नोय होमवर्क ने को से होमवर्क ने क्वेश्चन बे 11 कई नोय कान तीन का समान बगी सिमलेर अदुगा अखोय लोइद्री अखोय न पामिस कई ने बा आइस के आइदि सेंटर दो का आइस की वैल्यू का नानो के वैल्यू का नानो से पुथोक्तुनी as well as radius पुथोक्तुनी अदु once खंगी तारदी नंगी सर्कल की इक्वेशन यादुनी अदुना अखोयना साइडि तौरी पोसे पांदम से कई ने बा आइस के अमसुंग r मोय हम पुथोकने आइस के इज सेंटर r is radius यार को सिम लेगरा अदगी सिम लेरे इंफॉर्मेशन अमजु पिरम याको सिनद्रिबे इंफॉर्मेशन आइतारे करी इंफॉर्मेशन नंगी सेंटर दो कदाइ दे लेबा lie on the line सिगी line 4x plus y equals to 16 हाइज लेबा यार को अदो लेबंगै दे इन सैटिस्फाई अदुम तौने हाबदो अदि साइ 4 का मा 1 जे सर्कल दे लेबै ने सर्कल की इक्वेशन द x मोटा 4y के मोटा 1 हाबा कांदा सैटिस्फाई तौने हाइबदो अदु समाना सिरजु नंगी आइस का मा के हाइबा सेंटर जे lie on the कदाइदा line करंबा line दे ले हाबा सिगी 4x plus y equals to 16 दे ले हाबने अदुना x महुता सिना हाइनिंग बेथदी x महुता कया आपा आई चापा plus y की महुता के हाप कांदा के दरबा 16 दाने यार को अदुना सीजन नंग के दरबा इक्वेशन नंबर के नो थोलोबा इक्वेशन नंबर 4 थोलो अदु इतारे नंग इक्वेशन नंबर 3 का 4 का जेंतियो linear equation in two variable no class en togiba variable ani na semba du linear equation ga thane nang solve do ba yare cross multiplication method na ra elimination method na ra natraga substitution method na ra nang solve do yare ana solving nang ai do je 3 and 4 3 amsung 4 nang na solve do tardi how solve do ko adu itari solve do lai solve do equation number 3 ja equation number 3 ja si equation number 3 ja 4 na puri na bi ro kai na kana khoi 4 dan pa me 4 8 plus on a size of tarani 8k minus 40 see minus 44 is a som se ki equals to 44 target ni ko say equals to 44 I just minus 11 is equal to 1 se ki plus 11 ta tu ne adu smai dum thang gro yare adu see equation number 3 da nang na kai do ne ba 4 na puri san ba ne ba adu ga equation number 4 khai do ba I the 4h plus k equals to 16 अदो इसे 4h minus 4h दी 0 तागरे अदुगा 8k minus k दी 7k तारे इक्वल्स टू सी खाइदोक तारदी क्या तारे 44 की 16 खाइदोक तारदी 44 की 16 खाइदोक तारदी 20 का क्या तारे 24 तार मनी 26 रा ए 24 नते 14 days 6 का 28 तार यार को अदो नंग की वैल्यू से 7 का जो की वैल्यू से क्या तार बा अदो सॉल्विंग 3 and 4 नंग की वैल्यू से क्या तार ने बा की वैल्यू से 7 4 are 28 यार को की वैल्यू से तार की वैल्यू से फंगरमिना नंग की वैल्यू से इक्वेशन नंबर 3 दाप चलो की वैल्यू से नंग इक्वेशन नंबर 3 दाप सन तार क्या तार बा 8 plus 2 into 4 minus 11 equals to 0 h plus 4 to 8 minus 11 equals to 0 h की वैल्यू क्या तार बा 11 minus 8 h की वैल्यू क्या तार बा सा 3 h की वैल्यू 3 तारे को अदुना h की वैल्यू 3 तारे नंग h की वैल्यू फंगे k की वैल्यू फंगे नंग पोरा हुमनी नंग पामी से h ने k ने r ने अदो h के k दी फंगे अमा खतंग आइ रे यारे को अमा दुइरा लाइ पुथो यारे आदि सेंटर खंगे अब ना therefore nang nasra mo therefore center je ke dor ba
center je size kama ke habin da 3,4 ore simya ko center khang adu itari nang radius bu radius bu thok lai lai nang equation number r ga da yaw ge shre yaw to equation 1 da 2 da nang ice ke below absolute to r below dum phang do ne putting in equation number 1 eta putting k equals to 4 ice equals to 3 in equation number 1 equation 1 nang half tar d 4 minus ice ki muhta to 4 minus ice saibani 4 minus ice ki muhta kya 3 apani whole square plus 1 minus k ki muhta kya apani 4 apani whole square equals to r square are ko adu itar d 1 square plus minus 3 square equals to r square dar so kya tar ba 1 square 1 tar plus 3 square 9 tar equals to r square so kya tar 10 equals to r square r ki value kya tar ba root over 10 tar r ki value loi phange do tar na equation of circle yare therefore the equation of circle ki equation ke tar ga circle ki equation do kya hai ki ba khoina na sai gi do circle की equation जे कई नपी है बा circle की equation जे x minus center तो खाई दो आइए h whole square plus y minus center खाई दो k whole square equals to r square से नपी है बने यार को अदो इतार डी नंग ना होजे एक्स्ट्रा अजी आपसे लॉल वरे के नो दुगा equation of circle is कोई पामी दो x minus h की वैल्यू दी क्या था अगर बा 3 whole square plus y minus k की वैल्यू दी क्या था बा k की वैल्यू दी 4 whole square equals to r square दी root 10 whole square है जोने अदो square के कखना रहेगा क्या था बा 10 के तंग थमो स्मार्ट सीजने कोई ना साइ पा माना पुथवाई बा equation of the circle जे सी सिल्लबो अंता हाइब्रा हाइगेट्रा हाइरोइड्रो सी जुबन ताइना रो and then question number 11 is your homework ni hoin tok te ade haigedai roidan daina ro Rosni nang kaino tuition jaw de ke dore haini ko kasulu damida kasulu damni adun equation of circle ge smile loi khang damni adu nang na heng aina have do animation ama dagi nang na any planet ki maram da kaino tongringo nang circle ki equation sang dune aba planet ki orbit ama moi gira yari ko adu si yam interesting moi bane aba sigi equation of circle moi gira am interesting moi bane ko si khangden badar ka lai adu question number 11 is homework question 11 lai ra Okay, question number 11 homework like that. Question number 12. Question number 12 na find the equation of circle. Circle equation to radius pyramid ready. Khoi am lucky boy je. Equation of circle you white are the radius ka center ga abdi h k r moi hum piram ga dumne ba. Radius na r center na h ka ma ke. Adu radius the pyramid to sim the pithom am ne to. Adu na nga sai ko seng he lu isi di khara lai khala am ne. Radius pyramid radius bu to yare. The whose center magi center to lie on the x-axis. My center to x-axis the light away. Yare go x-axis light away and the circle na passes through a point. Point am the power away to gama 3 point. See you get my hot to me. I can go see you no hot pangam in the tazi go. See him the hole or question number 13 to what ya.
question number 13 question number 13 dina passing through and making intercepts and the equation of circle center is this and the pass through question number 12 ga 14 ga je mane record charak pa mane ado asina san try tau jara homework thi pi roi ga ase kan odi homework pi ge se question number 12 nte question number 14 de homework pi ge ko 14 je kai no ha kan da aina yam line u de sem de no na line tho ne khale kai no ha kan da center bi tho me ba question number 12 na radius piram bane ba Sedi nang ice ka kike pitho mamne ice tu na tu tare ke na tu tare si pitho mamne ado ar khatang buthok tu ne nang buthok tu je gyan tar bo ar khatang buthok tu ne ba ngasai question number 11 12 10 11 ge ma 10 11 di ice ke zu ar rom to piram dam ne ado na yam sang gai do se question number 14 de ke dor ba nang center piram me ba ice ka ma ke ice na tu tare ke na tu tare ar khatang buthok tu ne ado ga nang I yare walk to yam it is less walk hai bo ani da walk to yam handare sne Ergo, ado question number 13 is the kitang manda male simo hotke question number 15 jigo hotke. Ado question number ani ni go homework se question number 11 ga 14 ga. 14 jidi nasano saro. Question number 14 jidi ita roi ge. Question 13 is find the equation of the circle equation buto ba. Passing through circle the power ya ga da point 0, 0 ha ba point the power ya ma. To passing through ai je. And making the intercept mana ka e ba x axis amasung y axis ka e ba. At the intercept A and the B on the coordinate axis have. Nangi coordinate axis to kai the kaya ba sa. Fine. See, can we talk on? Sorry. See shapes in Malay eyes. Fine. See 0, 0. To circles in a 0, 0 have a point of power. Yareko. Adu x axis na kayam ko ma x ta kay to x nen sei sibung kay je intercept to x na intercept kaya kaya ba a kaya ba y na intercept kaya ba b kaya ba man hais to making intercept a and b on the coordinate exercise yar ko adu man question je find the equation of circle sig circle ji equation bu thwa amne yar ko sida ju ke dor ba nang center ju piram de radius ju piram de ai circle ji na 0, 0 point pass so we have any radius piram de center piram de aduna see question ju it is we have to find all the three parameters id is kama k kama r loi puthok tu ni ando question number 12 ka 13 ga ji 14 ga de na hablo 14 ga ji r kadang puthok tu ni is k piram amne yare ko adu yengsi adu mana power point nang na si yengwa matam da sigi point je ka a kama 0 or ni id x the s ale habani sigi point je y the dm ka khate sigi point nang puthok yare sigi point ga dor ba 0, b ha point ne x na 0 b the y the b ka khale yare ko adu circle is na point hum power nang uram ne hoje confirm daram ne and circle ki equation de khoi kamai lausala ne ba x minus radius to na ice ne sorry center to na ice ne tholo center to swile hello circle du gi ice kama ke yare ko ado x minus ice whole square by plus minus y minus k whole square equals to r square yare ko aham dama 0, 0 have a point pass to bane since kadaraba since the circle okay circles na passes through mana pass to is kari point na ba passes through 0, 0, 0, b and a, 0 so pass to bani na aham the 0, 0, 0, 0 jan yeng je 0, 0 je pass to tar di minus ice whole square ai x mu da 0 absolute ai 0, 0 pass to ai di x 0 y 0 absolute ai bane adu tar di plus y 0 hap tar di minus k whole square equals to r square so ai nang phangi je dor ba ice square plus k square ki value je dor ba r square tar sin equation number 1 tholo mathang da ma kari point pass away ba sigi 0, b pass away ba yare ko 0, b adu ja hapsalo x na 0 ai di x na 0 y tar di ke dor ba minus ice whole square plus y the b minus k whole square equals to r square so kya tar ba sa ice square plus ice square plus ke dor ba sa
b minus k whole square equals to r square. Equation number 2. Equation number 3 is the see 0 a comma 0 pass the way happen now. Adu a minus h whole square plus y d 0 half kramni minus k whole square equals to r square. Equation sorry. Adu si ke darba see a minus h whole square plus k square equals to r square. Equation number 3. The equation may have matang paminergy. Equation number 1 and 2 gana canarzi. 1 and 2. Yargo, I don't know Kadorba solving taking I solving I solving 1 and 2. 1 and 2 gana solve to tardy. 1 zu right r square ni 2 zu equation 2 zu right r square ni do tardy right at manner me do left side manner to I the ice square plus k square equals to Kadarba Songi or left together by ice square plus b minus k whole square. Yareko, city Kadarba ice square plus k square equals to ice square city b minus k whole square is the from La Palo b square plus k square minus twice bk. Yareko, now ice square is a k square kakiare. That's from the 0 to how equals to city Kadarba b square minus twice bk. Ergo, they didn't see Dorba. See b square tomorrow minus twice bk as from Tagidari plus twice bk tare bbm Zukanga yare b equals to twice k pangore. Ergo, equation number 1 this pangam. Equation number 1 ga 2 ga solve to kind of sipangam. Ergo, a relation to Panga. Tango. Adugo matang the Gadoraba. Matang the solving Gadoraba. Solving 2 and 3. 2 ga 3 ga solve of 2 ga 3 ga solve of the 2 zu right the a square ni 3 zu right the r square ni. Do manaramina left to man tam a square plus b minus k whole square equals to a minus ice whole square plus k square. So you get the ice square plus a minus b whole square and b square plus k square minus twice bk equals to cd a square plus ice square minus twice a h plus k square. Yare go adu itari sigi nang sira ice square ka yare adagi k square ka yare now jilemo jika darba b square minus twice bk equals to a square minus twice a star. Yargo sira nang na u zikari ure do de twice k amount to be up twice k amount to be up twice bk and the it's siang adu itar si b square le si equation je sinaji si equation je sina kanda sile je twice k thambiro twice k thamme adu b gi mohta di b je kya tare ha si equation na je b gi mohta k twice k thamag yare ha bne adu se twice k le re adu se b gi mohta nang twice k thamag pa yare equals to a square minus twice ah yare ko natragana sumai thamba natragana ko sumai thangpadi abre yong se twice sira is b into twice k have never young ko b twice b k I thought b into twice k samani twice k game hota b thamjala ko sumai b win thama she which why de ko she kya tare si de b square minus b square equals to a square minus twice ah she ka thana si 0 ta gre asai gi sumai adu itari ka kya tar ba sa si some hana dasle si a square ja sum thangro aduga twice a star a thana adu kya tar ba nangi a gi value ja twice a star a gi value na twice a sra phangi je b gi value na twice ke phangya yare ko a gi value na twice a b gi value na twice ke phangya adu itar di hojik nang na hojik kaino do je a ga b ge given nei sire ju nang na ma sadok pa yai nang k gi value kya tare ba b by 2 tare nang sadok rai sire ju nang na amuk ju sadok pa yai ke dar ba nang ice ki value ja a by 2 tare
ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯦꯒ ꯑꯩꯁꯀ ꯚꯦꯂꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯅ A ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯅ B ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ Aꯒ Bꯒꯁꯤꯗꯤ ꯒꯤꯕꯟꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗ X dana A intercept kai Y dana B intercept kai hagimneba aduna A ga B ga za given neba pirama poneba aduna nangi a K gi value B by 2 phangi se akhoi da confirm phangam neba se akhoi phangba ka web ice gi value ju A by ice phangi se akhoi phangba ka web yare ko nang K gi value ice gi value phange R gi value di rai lai bu thok yare R gi value di kamai bu thok ni ngasa du mana equation number 2 da 3 da option jare putting in putting the K equals to B by 2 K H equals to A by 2 in equation 2 that in equation 2 equation 2 da tardi cheta po equation 2 da tardi H square haventra H square gi muta nang A by 2 whole square ar ko H square muta plus B minus K gi muta di kya hai ba B by 2 यार को होल स्क्वायर इक्वल्स टू R स्क्वायर सिद्धि क्या तार से A by A square by 4 plus B minus B by 2 B दगी B by 2 B दगी B half खाई दुआ बने तो इधर B by 2 तुम दाउ दुरा में से B by 2 होल स्क्वायर ने सिद्धि क्या तार बा B square by B square by 4 equals to R square सिद्धि क्या तार है 4 तार है तो A square plus B square तार है oops A square plus B square tar equals to R square sidi kya tar ba nangi R ki value se kya tar ne sa R ki value kya tar sa adu tar di root over A square plus B square se root over full of 4 si tar adu nau loi phange to nang K ki value phange S ki value phange center to phangam ne radius to phange root over A square plus B square adu equation of circle do yare man equation of circle you have ko question is therefore the equation of the circle is kedorba x minus x tagi nang kaya khaidong ne ba x tagi nang kaya khaidong ne kan ice khaidoni adu whole square ice ti kya tar ba ice ti A by 2 phangaram ni whole square plus y minus k di B by 2 whole square equals to R square R ti kya tar ba root over A square plus B square by 4 whole square adu square ka root ka thana yar hai do adu ka thana raga hey salai tai nang ta da bra kya tar ba sa A square plus B square by 4 tar yar go adu na sizna akoina nang sai di pa mi ba equation of circle do se phange yar go aduna nang equation of circle to puthuai kan nang na puthok tu kem ta nate all you have to find out is the center and the radius the center is ice k adu radius na r adu you have to find out ice k r parameter hum je puthok adum ne yar ba si yar adune aduga question number last ki question je honing mani go matam di thingjan gre ado last ki question je question number 15 je am phajab question ni go kamai to question wai kan da man hai je does the point lie inside kedorba the circle ha ba segi circle ji da leibra yongo nang circle ji kya tar ba x square plus y square equals to 25 ha bani asini x minus 0 whole square ha was mani adi gen form thang na y minus 0 whole square equals 25 by 35 square si circle ji ne si circle ji ki manung da kedorba nang gi sigi point ji leibra sine adu nang na si confirm tare nang gi circle ja magi center ji kana kana where mga kana center de is ka ma ki ya bani to x minus h y minus k adu tare 0 0 where minang gi center ja 0 kama 0 wailer me adu da te loli du bo kano adu lon tu no ta mas de lon ga tra ga ya nga si de lon ga adu lon ga tum ne singang je ya ko sile center to 0 0 ni where ne adu tare sile ado radius ti nang confirm ta je radius ti 5 where ba sin se 5 la pe radius ti 5 ne ado sigi point ja -2 kama 5 3 kama 5 sigi point je sigi circle ji manung da leibra yengi ne ado si point je kai dano khangde nang heta loksalo swai de ta point je swai de leram ba yai mapan da leram ba yai ai khangde aduna mapan da leibra manung da leibra hang bane question je ado itari center de loi on du ni
yare ko nang na hoji nang na puthok tu je distance puthok ne karam distance between center di 0,0 and sigi minus 2.5 comma 3.5 sigi marak lebe distance hoji puthok se yare ko angang phu do yaure ko 0 minus 2.5 whole square minus plus 0 minus 3.5 Sila ko adu ita center puto distance from la nang red sigi athab do puto ne ba adu ita sti ka dar ba 2.5 whole square 2.5 square dar ne sima 2.5 square di kya no puto 2.5 whole square si puto ni plus 3.5 whole square puto ni sila nang soidan belum dar ka ne abse belum jai khangdre ko kya tar tu no I whole si angang yam lang adu se 4 point something dar ka ne belu je 4.7 la no dar ne yare ko si aidi puthok pudi la na aidi nang puthu je center dagi nangi sigi point minus 2 comma 5 minus 2.5 comma 3.5 je center de kam la ke puthok tu ne ba nang center de la pudu nang 4.7 tare khala jab suppose si question de kamai hot ke ne ja 4.7 tare khala je o nang confirm tare nang sai on gi do center de ne nangi point du da kam la ke puthok pa ne ba adu da 5 tagi radius de 5 ogem ne ko si circle ja 5 tagi big value tar ba dui tar nangi point se gi point minus 2.5 comma 3.5 se center dal kano radius gi manung da circle gi manung da leirab ne yare ko adu kari ko 5 ti chaw value tar ba kano dagi circle gi mapan da leirab ne si hot pai ni ko si hot pai ne ji ira lai si puthogal wale ai si angang yam lang si puthok do ingam roi noi sana wa sa ro sim de yare ko si haira drone ta ina ro haira ni har sana ro yare Kari no nga. One minute. Kari. Sana sa mga di jam na di le amo do. Coffee wen to si. Sa to ron. Ai kho. Nang kam thak tong khang ba. Haira draw haira ni ai tar di noi kano thong na ro ya re haira ni ai san ro ya. Ya ko haira ni ko. Okay, see you in the next video.